Nyob zoo na, hnub no vas thib 14 na, lub 5 hlis na, 2022 na, yog tsob peb kub nyuj twv nyiaj sib nraus nyob rau Roob Txas no na, tuaj rau mus kheeb no na. Tso tam sim no na, tus nyuj Xeev Khuam thiab tus nyuj Xyooj Lauj nyob sib nraus na, tus nyuj Nyab Laj na. Nws tab tom tuaj txij no na, nej tos npaj siab tos ib pliag na. Hnub no ces tso tib co twv nyiaj nkaus xwb na hnub no na. Hnub no lub tshav nyuj sib nraus nyob rau zos Loob Xas na, xoom Npu Thoom na. Sab Vias Cas, sab Xeev Khuam, sab Vias Cas tuaj txij txuj tuaj na. Coob tiag tiag na. Peb mam thaij los ob tug nyuj rau nej saib na, saib nej nyiam tus twg na. Tuaj coob kawg nkaus na, lub tshav no kuj dav kawg nkaus li na. Nyuj nom cai kuj nyob zos Xeev Khuam, Xeev Khuam tuaj kiag los tim no na. Lawv ces kaum los tim no los na. Tus nraus tus nyuj Xyooj Lauj nyob rau zos sib nraus na, los kiag li no na. Tus nyuj zoo nraug kub zoo nkauj kiag na tus no na. Siv tiag tiag na tus no na, kub ntev kub zoo nkauj tiag tiag na tus no. Cab kiag nqes los hauv dej no na. Cab kiag los li no na. Rooj nom cai Vwj nyob Xeev Khuam tuaj na tus no na. Tus kub yog tus Xyooj Lauj nyob zos sib nraus tus na. Kuv ntes nroo qhov no tos na. Tawm pob os. Es nroo li thaum no na, tos nyuj Xyooj Lauj los ces nrau xwb xwb na. Nyuj Xyooj Lauj tawm kiag los lub rooj vag tom no thiab na. Tub toj xub tus nyuj Xeev Khuam na, tawm plaws los tom no na. Los kiag li tom no na, nres nroo, nres nroo nres los tom no na. Npaj siab saib tau na kuv no na, kuv tseem ceeb tshaj plaws hnub no na. Los kiag li tom no na. Tus nyuj npoj mais na, nyuj tsib rau na, nyuj Xyooj Lauj. Lawv tseem coj los ntxuav dej na. Coj los ntxuav dej no na. Los nres nroo no na. Tseem coj los ntxuav dej na. Tus nyuj npoj mais na, saib rau tuaj na. Ntxuav li tam sim no. Dej no ces suav yaim quav xwb. Tab tom mus ntxuav no na. No tab tom ntxhov tej dej dhau ces tsis pom tseeb na. Neeg coob kawg, ob sab ke no ces coob tiag tiag na. Rau qhov nyuj sib nraus ces neeg coob tiag tiag. Tus no tus nyuj Nab Nplais na. Tuaj saib Nab Nplais mas hu tuaj na tus no na. Nyiam nrau tas zog na, tus no laub zog xwb na, tsis paub kuj laub zog xwb na. Tus nyuj loj kawg nkaus na. Nyuj loj kawg nkaus rau tus no. Nyuj mas pawg lug xwb lub tshav. Tsom cov nyuj zoo nkauj nej saib na. Ib tug nyuj dub nkhawb na tus no na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab. No mas cas thiab cas kub txiav li thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Npaj nrab na, nrau thuab tais na tus no. Tus no nrau khub thib ob puas tag na. Twb yug los swb thiab tab sis ua rau qhov pem tes na. Rau pem tes qhov kos no nrau kawg, tus no kuj muaj yeej thiab tus no. Kuj laus tiag tiag na tus no na. No tuaj ntawm tuaj. Nab Mooj xwb las. Nyuj Nab Mooj tsab tsib rau na tus no. Kub loj zoo nkauj kawg nkaus, kub los loj kawg nkaus kub. Zoo tiag tiag tus no na. Tsis tau muaj khub na, ib pliag mam li nrhiav khub rau na tus no. Ib co nyuam nyuj zoo nkauj nyuam qhuav sawv los nrau xwb na, tus no ib tug nyuj dawb. Zoo nkauj kawg nkaus na tus no no. Huv kawg nkaus li, caj qaum tag li lawm. Nyuj zoo nkauj nyob sab mus xam no na. Khi pawg lug tom tej no. Ib co nyuam nyuj dub me. Thaum nej saib xwb, cov no tsis tau pom nrau li na. Cab tuaj tshiab tshiab xwb no. Khi pawg lug tom tej no. Nyuam qhuav nrau yeej kiag puas tas na. Nyuam qhuav nrau yeej teb ib kub. Loj zoo nkauj kawg nkaus na, ib tug dub pem no thiab. Tus uas tas yeej tus no thiab na. Tus nyuj dub tuaj sab nas phauj tuaj no tus no na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Zoo nkauj tiag tiag. Kub zoo tas zog. Yuav kub zoo zoo xwb. Tus daj kub loj zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Yog saib li cov nyuj na, mas rog tiag tiag, pas npawv xwb tus no. Kub zaub dab tsi yam rog tiag li, caj dab los ntug kawg nkaus na tus no. Nyuj khi pawg lug tiag no. Kub zoo nkauj kawg thiab. Tsom kiag pem no nej saib na. Nrau tiag tiag na. caj dab tus no twb tsis muab nrau nrau tus ne. Zoo tiag tiag li. Tus nyuj mas tau swb tus dub pas tag na. Loj kawg nkaus tab sis tsis xav nrau na. Nkauj tiag tiag, tus nyuj laus tiag tiag. Tas tsis xub na yog, lawv kub ti heev os. Tus nyuj mus dog, zoo leej yaj tus nyuj mus dog, kuv tau sab mus hoob no. No puas muaj khub ne? Xws li loj tus ne. Nyuj kav npua no na, zoo nkauj kawg nkaus no tus no. Tsis muaj tus kam nrau li na tus no. Ib pliag saib puas muaj khub na tus no. Ua ntev kawg nkaus. Txhos nkhawv no kuj loj zoo nkauj tiag tiag na tus no na. Kuj loj tiag tiag tus no. Tau muaj khub. Loj tiag tiag no tus no. Lub mas loj tiag tiag tus no. Tus nyuj txhos, nyuj dawb txhos na, kub zoo tas zog li. Tus nyuj laus kawg nkaus li na tus no. Ib co nyuj nrov nrov koob nrov npe, cov coj tuaj twv nyiaj nkaus xwb no pab no na. Nyuj coob tiag, puag sab tim no puag sab tim ub kuj muaj na. Lub tshav nyuj Xoom Puv Thoom na, nyob rau sab Loob Xas Nus, kheem Xas Tsis Npu no na. Neeg coob kawg nkaus, tib co yoo tshaib yoo mov tuaj saib nyuj sib nraus xwb.